Iha ámbitu selebrasaun restaurasaun independénsia ba dala 23 tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora timoroan inklui estranjeiru hamutuk na'in 99. Serimónia kondekorasaun ne'e realiza iha Salaun Sina Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, segunda-feira lokraik, loron 19 fulan Maiu tinan 2025. Liuhusi kondekorasaun ne'e, Estadu rekoñese esforsu inkansavel husi premiadu área oioin, inklui Akademia Kuidadu Saúde. Iha rai seluk, Indonézia ka, Portugal ka, Amérika, PhD ne'e normál. Mas ida-ne'e ita rai ne'e joven, 20 e tal anos. Kuandu ita hahú iha 2022, iha PhD ida de'it. Agora iha lubuk ida. Portantu, ne'e hanesan be pioneiru, ne'e, primeiru doutoradu de Timor nian. Entaun, ita mós rejista ne'e, liuhusi serimónia. Ha'u lubuk ida iha uluk iha Palásiu ne'e, kontinua agora, kontinua. I mas be halo mós ba profesór sira, mestre sira, mestre be pré-primáriu, primáriu. Ha'u servisu tinan 50. I tantu. I ohin halo mós omenajen ba sira be iha órgaun ida ne'e soberanu Timor nian, ita iha Prezidénsia, Ezekutivu, Parlamentu, Podér Judisiáriu. Sira mós to'o agora ne'e, sira hetan rekoñesimentu. Tantu ohin ba sira hotu-hotu, ne'ebé kompleta ona 20 anos. I no mós ba sira hosi Ministériu Negósius Estranjeirus, ke hahú, no ha'u rasik kuandu ha'u Ministru Negósius Estranjeirus, kompleta 20 anos de servisu Ministériu Negósius Estranjeirus. Haree balu, por ezemplu, Embaixadór Olímpio Branco, uluk nia hahú, fuuk metan 100%. Agora, fuuk moti kompletu. I pelumenus 20 anos, pelumenus. Servisu, dedikasaun, etcétera. I estranjeiru, timoroan ida mak ne'e, Leonel Andrade. Leonel Andrade mak tuna lá. Leonel, pode levantar um bocado, olhar para presidente. Leonel timorense. Nos anos 60, estava aqui com os pais. Depois foi para Portugal, Coimbra estudar. Depois fugiu de Portugal, tropa, na entrada da tropa portuguesa. Depois foi estudar em França, estudar na Suécia, fala sueco. E fez engenharia na Suécia. E ele lançou o primeiro movimento de solidariedade com Timor na Suécia. E depois de 75, uns anos depois, mudou para Moçambique. E foi o diretor de todo Moçambique para o Serviço de Eletricidade de Moçambique, até a sua reforma. E está aqui com a filha, né? É filha, né? Como chama? Jamila. Hã? Jamila. Jamila, né? Eu lembro dela quando era criança. Agora é doutora, né? Médica. Não. Então, a mãe é que é médica, da Jamila. E outro, José Reis, primeiro embaixador americano em Timor. Antes de ser embaixador, eu conheci quando era, when he worked for Congressman Rees, Chris, not Chris, Smith, Chris Smith. Congressman Chris Smith from New Jersey, Republican. Very good man. What a decent human being. So, José Reis, servisu uluk asistente importante ba Congressman ida, nafatin iha Kongresu amerikanu, kontinua republikanu, konservadór, and he was very supportive of us, and then came to Timor as the US first ambassador in Timor-Leste. He's the only former ambassador who almost every year, literally, visit Timor-Leste. He didn't invite her. Every year. Your wife is here? Iha 2006, krize ita-nian, i ha'u simu iha ha'u-nia uma rasik, ha'u seguransa la iha, deslokadu lubuk ke. 400, 600. Ema mai husi Dili. Ha'u loke portaun, tama, tama, tama de'it. Depois, de repente, loron ruma liu tiha. Tanba ha'u simu mós iha ne'ebá, tau matan-ruak nia oan sira. Labele tau napi ha'u maka simu iha uma. Ha'u simu mós Armindo Maia, Helena, ho nia señora, nia oan. Depois hetan de'it ameasa, ema atu ataka karik ha'u-nia uma. Ha'u momentu ha'u iha li'ur tiha, iha li'ur tiha, sai ba foho, hasoru maun Xanana, kuandu informasaun mai. Ha'u preokupadu, maka oinsá ema sira uma ne'e. Ha'u telefona embaixadór ida, nia dehan, ha'u seguransa la iha. Ha'u telefona ba embaixadór, I said, "Ambassador, please, we have any marine, security, can send to my home. I have so many people in the house to protect." He said, "I have only one, and he has to go everywhere I go. So I go to your house." So he came to my house, accompanied by the US Marine, very heavily armed, and they sat there for hours, couldn't leave until the situation calmed down. That was brave and a great idea, very creative, you know, because he, wherever he go, the Marine accompany. So he come to my house, so we have security, American security in the house. So, and Margherita Tracanelli. Margherita is Australian, Italian, long background in media, including ABC. And then in '93, began working with us, with CNRT in Sydney, with me, with Gil. And then came in '99, during the referendum, before, after, and spent months with volunteers in Waimori, in Aileu, in Renisiu. And all these years have been very dedicated to helping, so, and so one of the many who you have not recognized in the past, and I apologize to many others who, because sometimes in the midst of things we forget people. And so that is, and here, and Tomás Cabral is honored today. Others who work with him for the Pope visit will be honored in September, when the first anniversary of the Papa Francisco visit, we will have a big event, and everybody will, but today, Tomás Cabral, in his capacity as the coordinator of the commission organized the Pope visit. Ita-boot sira hatene, Amu Papa nia vizita ne'e. Preparasaun hahú iha fulan Abríl. I ita-boot sira hatene, ita Timor, servisu osan neineik. Ho break ba, hemu kafé, depois almosu, almosu, outro dia toba. Depois do clima tenke sai ona. Entaun, kuandu ha'u rona, Amu Papa konfirma mai, i depois só Abríl mak hahú, ha'u tau. Oinsá mak ita organiza bee ba ema hemu ne'e. Ita igreja tem 60 mil. Ema mai. How we going to organize the water, just drinking water? And it cannot be just one cup. 2, 3 liters for per person to avoid dehydration. And how about sanitation? Ne'e, kamar banyu ne'e. Iha Dili laran ne'e iha. Ne'e, agora kuantu sanitation, toilet facility for 600, 700 people. How we going to do that? And food. How we going to provide food to 700,000 people? Accommodation. Where? And then security. All of that. And well, the Pope came, and Enkuantu kondekoradu, João Soares Martins agradese ba Estadu Timor-Leste, ne'ebé rekoñese ona sidadaun sira-nia dedikasaun iha prosesu luta ba independénsia. Ha'u espresa kontente iha situasaun ida-ne'e, tanba Estadu fó rekoñesimentu ba nia sidadaun sira, ohin iha juís, iha diplomata, no mós profesór UNDAL hamutuk 43. Ami propoin 80 e tal, mas se prezidénsia mak deside, sei iha parte metade para pode ser, se 99 sei bele hetan kondekorasaun. I tinan kotuk iha ona, lubuk ida mak hetan tiha ona, ami ba segunda etapa. I espera katak terseira etapa sei lubuk ida sei bele hetan tan. Prontu, agradese ba Estadu, ba Na'i Prezidente, ba kondekorasaun ne'e, hanesan pode ser Estadu nia rekoñesimentu ba nia sidadaun nia kontribuisaun iha ida-idak nia área, ami iha área universidade nian, área universitária, área edukasaun, liuliu ensinu superiór. Kala Estadu haree ami-nia kontribuisaun kala méritu duni. Entaun, ne'e maka sira fó rekoñesimentu, Estadu fó rekoñesimentu ba profesór sira ne'ebé maka dedika an iha universidade, liuliu, neste momento, pode ser se Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, mas ba oin sei bele alastra tan ba universidade seluk, mas ne'e desizaun governu, Estadu nian, Na'i Prezidente da Repúblika. Sin, profesór, sira-nia medalla, medalla kategoria saida ka? Orden de Timor, aula, rekoñesimentu, orden, grau, ha'u la hatene grau, mas, no entantu, ha'u sei lee, mas Orden de Timor. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.